Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam. No tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan alari, at tubo ti Bulacan, ngam iti agdama ket agtrab-trabaho iti syudad ti Baguio. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Espejo Aguot family ti Lasam Cagayan from Era Joy Aguot. Shout out kada Aida Harris, Wilma Baroga, Teresita Olivares, Jasmine Rivera ken Jen. Kakabsat ko anak ko kakaanaka ken kakabagyak dita Isabela from Noemi Palisok. Nubong Denna family ti Tumawini Isabela from Marisa Nubong ti Muscat, Oman. Jose Patong Sugitan, Pataray ken Batangan family from Juliet ti Kuwait. Jimmy ken Lorena Silva ti Ibiza, Spain. Arky, Cherry, Noel, Fabrin, Edward, Samantha ken Eli Bautista ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Makablaawan pa'y ni Kagawad Brenda Borge. Happy birthday kada Zaina ken Zaimon from Monmon, Padawang. Abdiel kan Gabriel Soriano, kan happy birthday kanibaket ko Josephine Kulang ti Ohio, USA, from Nomer Soriano ti Etchage, Isabela. Aglugub family ti Cagayan Valley, kakabsat ko di Tabulinaw, Pangasinan, from Perpetua, Balasbas. Shout out kada Virginia Fe Tiangson, Warlito Ibarra, Mila Bausa, Joel Damaso, ken Lynn Pak.
Gani Matusalem, Elsa Mary Ann Matusalem ti Dubai, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len, kastamot na John Rick Prince Kian kan Princess Athena de la Cruz, kan ni Inang Lourdes Matusalem ti Barokbok, Quezon, Isabela, from Nelia Limon. Rombawa ang Batali, kastamotan ni Jelly Rumbawa, Nazarene Angela Can Armel from Melanie Rumbawa, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Shout out pa kada Cheryl Dancel kan Angie Rita. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Larry. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan alari. Iti agdama adak iti syudad ti Baguio, ngam tubuak ti Bulacan. Sumagmamanon apakasaritaan, may panggap kadagiti na alilaw, kan manangalilaw tinangagak diti programa yo. Agdudo mga mintikita ti pakaalilawan manang, kat mamatiak ang maawatan nak iti kayat ko asawan. Nalabit amas daaw ti daduma noan niya dagiti ibagbagak. Nga mamatiak ababaan iti daytoy innak isalaysay, malawlawagan ti panunot ti daduma, adagiti gayam manangalilaw, kat saan laeng adagiti agar-aramid iti kinaranggas, no di kat adamat laeng dagiti naulimak laeng, ngam inot gayaman ama im-impluensyaan na ti kinatao ken kapanunutan ti maysa nga individual. Siyak ti buridak kada kami atallo nga agkakabsat manang, ket siyak laeng tinakalpas iti adal. Ulila kami adamang, tadak pay lang iti high school, idi pimusay day dinanang, gapo iti sakit iti puso. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi ka itabtabon day di tatang, kalpasan ti ipupusay na, sumagmamano abulan, apaman ang nakaturpusak iti kolehyo. Kuna ni Manong, bingay-bingayan tayong tidagaan na panawan day dinanang kantatang. Da kayo man manang, nanya ti pangad din yung kanimanong. No siyakla amay sa, mayata ko na ading ko. Amumot at ilaang panagtalon ti pagbibiyagan mi kadabayaw mo. Manang, Naimbagkan ka taing ka gumaam tinagadal ading. isa lang amin taamo ka pamuspusan tapno makaaon tayo mo iti kinarigat manang. Saan matama ko na amarigrigat tayo, Larry? Adong harod ti umapal kada tayo dito'y lugar tayo. Tanalawa ti daga, anapanawan kada tayo, dagidi dadakkel tayo. Saan na pa nagparamag ading ko? Ngam husto akmat san ka di? Wan metkit di amanang. Talagaan nalawang mo ti daga susukayan, anapanawan dagidi dadakkel tayo. Katanya, mayat kang rod iti singasing ni Manong? Wan manang, mayatak. Kas iti nakunakon, nanya ti panggadang yung kanimanong. Saan nakatumubngar? Ipatalon mo mo't gayam ka ni Manong mo ti tawid, anabingay mo iti daga na panawan dagidi dadakkelyaw, Larry. Wen ikit maring, tsak mo't lamasango aso kayan. Kan maysa, talaga kayat ko ti makasapol iti trabaho. Sayang tinagadalak no jakmot maipakat ikit. Isa bagay mo't kakaisuna nakaturpos ka iti kolehyaw. Kada kayo atalong agkakabsat, si kalaeng tinakaadal. Ikit? Naimbag man, tasaan ang nagreklamo ni Manang mo, idiim patalon mo iti libre ka ni Manong yu titawid mo kaanakan.
Kinapod no na ikit. Imbaga kapag gudwaan damanong kan bayaw aso kayon jitawid ko. Jakmat kaya't amay salaan kadakwada at agnumar. Kat, kasano ka ngayon? Kasi tinako na akong ikit, agsapulak iti trabahok. Manggedak. Dahil may pakat ko ti inadal ko. Tadyak kay tagba nagaman nalon laeng. Sayang ti adal ko nagtalinaridak di ti lugar tayo kas man nalon, ikit maring. Nakastruck ka man gaya man iti sa bali at trabaho, ading. Pagpalpalabasak la iti oras di isasarot ko kas merchandiser manang. Sana kas di kayat ko panggadan. Larry, Masapol ang makastragak iti trabaho, aday tay maipakat ko ti inadal ko. Tapno da serbina. ay huwan mo ta ading ko. Sayang mat ngagpaiso no di mo maipakat ti inadal mo. Wala manang. Oh, kumusta ti panagtalon nyo? Mayat mat ading. Oray kaskasano, nanayunan mat basi ti matmatgadan ni bayaw mo. Ta nanayunan ti suksukayan na. Gapu iti impasukay mo aparte ti daga na tawid mo. Nasayat mo't nga no kasta amanang. Kat saya at nga ti trabaho maading ko. Iti kasta, mapasaya at mo matibiyag mo. Manang, kasi din ako nakon. Pagpalpalabasak lang iti oras ti panag-apply ko kas merchandiser. Sana day di tarapap ko. Numabalbalin, kaya't ko kumata abroad. Kasta ka di? Ay, mayat na ita planom ading ko. Sapay la kumata agbaligi ka. Maragsakan at tanamamu ka, Larry. Oray siyak, Sir Kennedy. Maragsakan akmat. Panagkunak katagbalintaan na sinad. Magustok namin do galim. Di kad nasayat no kasta, sir. Wan gayam, Larry. Natapa sheriff di tilugaryo, tanadamag kumado tinapipintas ti lokasyon na dagdaga ditoy. Ha? Mabalin kada ko yogan nat nagpasya pa share di tilugaryo? Adamot sir ko di groceria, sir. Amoy mat nga agpapaayak ijay. Tayo jay mat ti damo nagamamuan tayo. No kayat mo, oray na do biyak ti sweldo mi ti groceria. Anya? Husto tinamnid mo, Larry. Oray pa'y triple no istikayat mo. Basta kaduan nat nagpasya pa share, tapno malikmot ko ti intero a lugaryo. Kunang batagayo di damdamag kang kay Taysan ka di, Larry? Wen, Sir Kennedy. Jay itudtudom apasat itay, dahil ti pan nakatawid ko. Kaya't masawan, kukwam dejay. Bukod mo, Wen, sir. kompleto ka di ti papeles de jadaga. Wen sir. Kan naornos pa yun ti amin. Nabingay-bingayan kada kami agkakabsat, kat naipanaгаnan kada kami ti bukod mi atawid apasat dahil adaga. Kasta ka di? Ilaklakom ka di ti pan nakatawid mo, Larry? Ha? Oh,
Apa na klat keti sa ladsut ko. Kwa ngamin, Sir Kennedy. Jack ni namnama ti saludsod yo. Kasta ka di? Namsana ka mang rabrabak lari? Kaya't kwa mamuan nila klafom ti pan nakatawid mo. Iti simang putak di tilogaryo. Nagdamag-damag akon namano ti presyo ti daga ditoy. Ket ibagakin ka. Magusto ti lokasyon di tawid mo daga. Iso numayap ka. Gataan na klasan ti tawid mo ti doble presyo. Anya? At panunag ka lari. Si kalanti pamijayap ti doble presyo. Taggayimtan na oray na bit pa yung nagamamuta. Isumad panunag ka anaimbag. Talaga ajak ni namnama dayjay ajaya kanyak ni Sir Kennedy manang Emmy. Tiganggan na et ana isarong iti lugar mi, anagbalin agayem ko idinagamam mo kami. Kinapudno na, binagaanda ko dagiti kakabsat ko, ajak ilaklako ti tawid ko adaga, ta isulaangan tinabatbati apakalaglagipak kadagidi dadakkel mi. Banag apudno matmanang, ngam itikas jay ajaya kanyak ni Sir Kennedy, napanunot ko ang maaramat ko ti pangilakwak iti tawid ko adaga, iti panangipagnak iti papeles ko nga agabrod. Naiyuman ko pa'y matday di abanag kadagiti kakabsat ko. Linapdandak ang mangilako iti tawid ko, kat sigun kadakwada, uray no binulan laangan nga agbayad da kanyak, iti pan nakabingay ko iti maapapit, ti suksukayan da adagak, basta jak ilako. Ngam idinaamuan ni Sir Kennedy ti amin, ninayunan na pa'y tigatad ajaya na kanyak, tapno magatang nalaang ti tawid ko adaga. Iso at tingarod pagayatak, tinatulok. Tingamin na panunot ko iti daydi agundaway, iti kanito ang makaabrodak, bumaknangak matlaang, kan saan ko matla pag numaran ti dagaan na tawid ko. Taimpasokay ko kat ngarudan iti kabsat ken bayaw ko. No manugutak mat arentaan dalaangan iti binulan ti dagak asuksukayanda, sigurado asaan adakkel agatad, kat amangan no malugi akpay. Iso nga ingkadeng ko nga ilako klaangan ken ni Sir Kennedy. Naited kon ti bayat ti dagamlari. Agyaman nak, Sir Kennedy. Agyaman nak unay. Awan na ni aman na. Iso na lang ta makano kagura da kan dagiti kaabset mo. Anya ko ma? Adakadakwadan ano gumura da. Impakadak mo't kadakwaday tinasaya ti amin. Kan maysa, kukwak ti daga ngayon lakok ken ka. Adamin kanya kakarbungan ang mga rami di tanyaman na kayat ko iti tawid ko. Napindas ti kasta. Ada bukod mo panirigan. Amo matakdaran tanyaman na desisyon mo. Rombang laang, Sir Kennedy. Katagyaman akmot kan ka, tadinak binarat iti pananggatang mo iti daga atawid ko. Agayam ta ako nakmet. Wenggayam. Adapay may sa paborak idawokin kalari. Kat si kalanti makatulong kanyak. Anya dayta, sir? Kanggan na itap di tipagilyan nyo. Sana basta may panadang kanyak ti daga ang nagatang kupon ka. Ken ora niya pa dagagatanek. Ta sigurado sana ang makaalait umno dokumento buno papeles sa kasapulak. Kasano nga rod, Sir Kennedy? Adamo ka pamuspusan ng kasapulak ti tulong mo. Takasi tinapunafon. Si kalaen ti makatulong kanya. Sige, sir. Ibagam na niya taramidak.
Si dadaan na kamang tulong kan ka. Manong, itay pepal paliiwan ka. Nakaturong matlatan ti matang mo iti daga-atawid ni Larry aburidat tayo. Oh, Nagunagan day taasan na ay mo, Manong. Anya ka di ti pampanunutam. Apay akit kita amutlatan ti daga-atawid ni Larry. ading, saanan nga iso tagtagikway ti dayta daga? Manong, Saan ta nalapdan di kabsat ta ng ilako iti daga na tawid na? Siyak ti masayangan. Taday talangan tinabatbati apakalaglagipan na kadagiti dadakkel tayo. Ngamita, pinaluspusan nan. naimbag ko mga rod, no may samot lakadata ti nakagatang, Manong. Ay, jakam mo. Nga masiguradok nga inalilaw da di aganggan na at agimatang ti kabsat ta. Manong? Ngam saan ta mo ta nagkurang ading ko? Kinasarita ta ni Larry. Inalukoy ta. Nagpalawag ta ken kuana ngam tilata pangadeng na tinasurot. Isa pa nagkunak saan ta mo ta nagkurang ken kuana. Wan, Manong, saan ta apulos a nagkurang? Sapay la kumata saan ta pagbabawian ni Larry tinagbali na pangadeng na. Sapay la kuma. At data Sir Kennedy, nakaalakan iti tin number mo. Baba niti impaaramid ta abugo sa birth certificate mo. Pagyaman at wariya, talagagayam ka. Di na pulos binabayan. Tinuluan na kita amin yan na si kaso ka papeles kan dokumento. Di ka mabali na baybayan, sir. Dakkel mo tinaitulong mo kanyak. Baba niti pananggatang mo iti dagaan na tawid ko. Iso nga ita, adan aramata ka kwarta para iti panag-apply ko nga agaprod. Malaksid iti data. Tinangdaanan nakpay tunggal kuyugan ka nga agala kadagiti kasapula madokumento. Iso nga ita, adan tin number mo, sir. Rumbang laan matasubalitak ti kinagagit mo ng tulong kanyak. Ket kita tadan igam ko dokumento. Masapala may transfer ni tinagan ko ti daga maginatan ko. Di kag danag, Sir Kennedy. Tulungan kay ti dayta. Pagyaman at Larry, talaga mapangdamnamaan ka. Di kag danak, tadamanin bonus mo anya, kabayatan ti parang ipagnatay di transfer ti ownership ti daga. Anya? Ngam saan ka di arubang na laang adi ka baybayan? Aging ka may transfer kan ka ti ownership ti daga aginatang mo kanyak, sir? Already na ko di ka ni ti bonus. Ayusan kanyak ta amin. Saan? Masapula subadak ti bandog mo. Ti amin na pan nakataktak mo. Saan namin asinsinan ti panang kuykuyog mo kanyak? Sir Kennedy? Basta siya ti makamukan ka. Kat di mo kumapagkadkadan dagiti papay ko. Dakon dito airport. Dahito hindi may katlaw pa nagpasyar ko iti sa bali manin a lugar dito Pilipinas. Kabayatan ngor orayak tamin a dokumento ka sa pulak tapno makapagtrabaho ka di abroad. Talaga ka nang amin anabayag nga orayan ti student visa tapno makagtanga iti pagilyan na kayat ko papanan. Angam orayak latan. Ado ti kwartak. Tamalaksid iti naglakwak iti tawid ko adaga. Dakkel pa agatad tinaornong ko. Gapo iti intang-tangdan kanyak ni Sir Kennedy. Hindi kinagkadwa ka na ngala kadag iti peke a dokumento na. Tapno may panagan lang kan kuha na di tinawid ko adaga aginatang na.
Agpapasakit dita nga agbyag akaslabak nang. Agpasyarak kadag iti lugar diti pagilyan ajak pay nagtan. Awan terong ba nga pagdanagak? Tado ti kwarta gastusak. Ken sana bale. Tamasok atan tumot lang ti amin nagasgastusak ita. Into nagtrabaho ako ni Jibalasiw tao. Basta ti kapat ganita. Nanamag ta agbyag akaslabak nang. Taadukat nga rot ti kwartak. Nailakok ti tawid ko adaga manang Emmy, kan nakaurnungak gapo iti intang dan kanyak ni Sir Kennedy, tunggal kuyugak nga agipag na iti papeles akasapulan na, napadasak tinagbiag akas labak nang. Ginatang ko ti amin akayat ko agatangan, pinasyar ko dagiti lugar dito Pilipinas akayat ko apasyaran. Napadasak tinaglugan iti eroplano, barko, kan aminan akita tinarangay a panagbiag ket pinadas ko. Nagpagungganak idi a naggastos, taadukat nga rod ti kwartak. Kan ti mindset ko idi, masukatan matla ang amin a gastos ko, apaman a maurnusan ti amin a papeles ko nga agtrabaho iji Balasiw tao. Jak pulos pinanunot idi tinagimped, tagastos ditoy kan gastos ditati naramid ko. Syaklaang tinagnumar itinaglakwak iti tawid ko adaga ken ti amin a kwartak. Agingga akalaat akayarigan na a nagsardeng ti panagtayek ti lubong idirimswa ti COVID-19 pandemic. Naimbaglaangan tasakbay ti lockdown na ikagumaak ti nakaawid ijay lugar mi ijay Bulacan. Nakipagnaedak nga rod kanimanang ko, kabayatan ti kaaddak iti lugar mi. Naimbag ta nakasambot ka nagawid dito lugar tayo sakbay ang nag-lockdown ading ko. Manang, Nakabutbutang ti agraira a sakit. Agdinamagan ti kaado ti matmatay gapo iti COVID. uwan nga rod manang. Oh, apa yan Larry? Nagunagmati pa nagsannaay mo. Pampanunutak lang amin manang. No bilang ta naka-abroad ako man. Anya nga tati kasasahad ko itay Balasiw tao. Takilaat mo ta na nagbali na kasto iti sitwasyon. Ha? Planong gayam ti agabrod? Wan manang. Naibagak mat day taking kaidin. Kinapudno na. Ti panang ipagpagnak iti student visa ti nang ibautak iti nang ilakwak iti tawid ko. Kat, aging ga ita. Awan pa'y laang? Awan pa'y nga ron manang. Talaga kano ang mabayag kung na di mang tultulong kanyak. Kat ano sa mga orayan aading ko? Anya nga rod ngay? Kapilitan kababainan ti kaaddak dito ayan nyo manang. Tadyak man lang makatulong iti gastos. Anya ko mati paggastusam dito yung ngay. Awan mati mapalubusan arumwar na aglawar-lawar ta lockdown. Naimbag nga rod ta saan unay anaingat dito ayan tayo. Tapal palubusan da pa'y dagiti lalaki nga agtalon. Manang, Ngam saan nga amin kat mapalubusan nga agtalon. Mapili laang iti kada balay. Iso nga oray saan tayo namang namnama iti ayuda nga agapo iti gobyerno. Agbiag tayo latta. Gapo kadag iti mula ni bayaw mo ijay bangkag.
Apay aya ka na yun kaamalmalday, Larry. Ikit maring. Anyat mapaspasamakan ka, kaanakan. Kanayon anak kaununag ti pampanunutem. Kaano nga tangag subli iti sigod ti amin, Ikit? Daytay normal na pa nagbiag tayo. Diyak masong batan dayta, kaanakan. Saan tayo nga minapulos aninamnama adumteng ti pandemya? Asino ko mga min nga iti makapanunot nga dagayam rooms wa kastoy akita ti sakit. Hey, nakabutbutang. Adun ti mo sa igapo iti COVID-19. Saan laang aditi pagilyan tayo no diket iti entero alubong. Ikit? Apay aya nga men, Larry. Kuha nga min, Ikit. Pampanunutok ti adon ang nagastos ko. Gapoy ti panag-apply ko ti student visa tapno maka-abroadak. Ha? Kinapudno na. Naibawat ko amin ng ijay ti nakailakwan ti tawid ko adaga. Nga maging kayta. Naabutan ako ni ti pandemya. Diyak pa'y naka-abroad. Ay, anya nga ron ti maaramidan tayo, Barok. Kas itinakon-akon, saan tayo apulos aninamnama nga adda dumteng a pandemya. Panam ngay ading ko, pudno mapalubusan ng ti agbiyahe, ngam saan pa'y ang mapalubusan ti agabroad. Sa anak nga agabroad manang taon pa'y madyor urayak a visak. Diyak pa'y kit din amuan ano anyan tinagbanagan diya inaplayak. Diya ginastusak itinagdak kalagatad. Ading. Ngam pangasim ta palubusan ng agbiyahe. Inaksok na lang diya pagpagnaksak bayadim tong ti pandemya. Tirigat na ading ko, dandani do atawan ti lockdown. Amangan mo't no saanan ang naasikaso ti aplikasyon mo, idi. Ay na, saan kumamot amanang? Dakkalagat at tinagastos ko. Dandani na pan amin ijay tinaglakwak idi itidagaan na tawid ko. Ading. Isungay ta mapalubusan ng tagbiyahe iti sa bala a lugar diti Pagilian. Palubusan na ngarod amapan mang suknal iti nagaplayak idi manang. Masapol ama amwak noon yan tinagbanagan ti panag-apply ko ti student visa idi. Sakbay adimteng ti pandemya. Nabannog ako na pag naapag na. Talaga adya ako na mo. No kasanupay akong takik di nagpatulungak edi para ti student visa ngay naplayak. Awan mo ti mabalin ka pagdamagan. Tanakarikap mo't gaya man di sigod nga opisina da. Kasano nga taitan. Naimbag ko man masubot ko pa'y dagiti nagastos ko edi. Ngam imposible. Sa dino kumangit pang subutak, kat awan mo tinatalgad na trabaho. Mababainak pa yun nagnanad di jayan damanang. Tawan mo't lati maitulong ko. Takas ano, dandani pa ikit din maibustigam ko akwartak anat da. Itinaglakwak idi ititawid ko adaga. Italama panunot ko dagiti gastos ko, idadapay na wadwad akwartak.
Itala mariknak ang masayangan na kadagiti binusbus-bus ko idi. No sa anak ko managbalin a barayuboy idi. Nawadwad ko mapay ti igam ko a kwartak. Kat mabalin ko kumati mangrugimanan nga agipag na iti papeles ko. Kada ko masidadaan na gastusak. Naimbag ko ma. No naipurwakak mat idi dagiti kakabsat ko. Tapno sa anak ang mababayin unay ita makipagnanay iti ayan damanang. Agbababawi ak. Ngam awanan ti maaramidak. Awanan Apolos. Iti daydila ang agundaway anak kaamirisak manang Emmy. Nalagip ko amin dagiti gastos ko iti awan met kaes-eskan na abanag. Idila na riknak asayang amin dagiti binusbus ko idi adda igem ko adakkel agatad. Gapo iti nalaos apan nakakonsensyak ingka gumaak tinagpakada iti kabsat ko ang nakipagnaedak iti dandani do atawan kabayatan ti lockdown gapo iti pandemya manang. Uray no imbaga ni manang ko asilulukat ti pagdaengan da kanyak. Mabaina kon, tama pampanunot ko nga idisyak ti addaan, jakman la ida na panunot a paraburan. Imot ko tinabatbati a kwartak at tedda tinaglakwak idi iti tawid ko adaga, nakagtengak iti syudad ti Baguio a nakigasang-gasat. Agpapaayak ita kas may sa call center agent. Damag ko nga ita, patpatakderan ni Sir Kennedy iti pasdet ti inlakok idikan kwa na atawid ko adaga. Mini grocery kano ti maipatpatakder ijay, ket sigurado nga apektadon ton dagiti addaan tersena iti lugar mi. No pa iti prioridad nga agbalin a trabahador, ket dagiti kalugaran mi, mapampanunot ko, no kaskasano, ang mga no agbalinak laeng at trabahador iti pasdek, ang maipatakder iti bukod ko iti adaga, no bilang sa anak nga imadayo iti lugar mi. Malaksid iti dayta, mapampanunot ko manang, no sa anak ko nagpasisirap idi iti rimat ti pirak. No immanugutaklat tako maidin, iti singasing idi ti kabsat ko, abinulan laengan nga agbayad da kanyak, kas renta ti suksukayan da adagak, nalabit a pagnumnumaran mi ita day ditawid ko adaga, ket saan kumapay a maapektaran dagiti adda tersena na iti lugar mi, gapo iti maipatpatakder a mini grocery. Ikagkagumaak ita ti makaornong manang, saanan apara iti panggap ko nga agabroad, no dikat agurnongak, tabareng makaipatakderak iti bukod ko abalay. Banag ajak na panunot Apolos, idi kukwak paylaeng ti daga at tinawid ko. Kadagiti dumdumngeg, kayat ko laeng nga ibati daytoy apag panunutan nyo. Ad-adda ko nga ikan pateg tayo dagiti bukod tayo akailyan, nang runa dagiti kadaraan tayo. Saan ket adagiti ganggan naet, nga iti uray kaanuman, ket saan da tayon to nga amo nga ikan importansya. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Larry. Pagayam ko alari, makatignay rikna ti insalaysay mo. Saan laeng nga iti paset adi mo inikkan pateg ti kakaiso na anatawid mo,
kadagiti nagawanan adadakkel mo, ken ti paset adi mo pulos inikkan pateg dagiti kakabsat mo. No di kat ti paset nga inawat, ken nakasagana latta amangan dingay ken kadagiti kakabsat mo, itilaksid ti kinapudno, adi mo ida na panunot a pulos, idisika ti addaan. Leksyon kan kaday tapagayam ko, kat sapay lakuma, tababaan iti kunam apa nagsalukag mo ita, makabangon ka, manipod iti pan nakaalilaw mo, iti naamam mom agang ganaet. Kat maadaan kan tumatlaeng, iti narimat a masakbayan. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pinto